ลืมเปิดมาอีกเลย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่เต้นของโนรานะครับ ก็เดี๋ยวทักทายก่อนเลยดีกว่าสวัสดีครับคุณมิโรกุยินดีต้อนรับสู่เต้นโนราอีกรอบนะครับ ก็ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงหน้าจอดำปึ๊ดเลยมันมีเหตุผลอยู่ก็คือมีพรานป่าคนหนึ่งครับมาบอกมาว่าเวลาจะเล่นเกมเนี้ยถ้าจะเปิดไลฟ์นะให้เปิดไลฟ์ตั้งแต่ตอนเปิดเกมเลยแปลว่ามันต้องมีอะไรแน่เลยเดี๋ยวลืมปิดเสียงโอเคดีเจหนูไอยินดีต้อนรับเต็นโนระนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดเกมเลยดีกว่าตึ๊บเกมจะเข้าไหมเอ่ยเนาะเข้าสิเข้าปะเข้าคือแบบเกมมันดูมีอีสเอ็กอะไรเยอะมากเลยก็เลยเข้ามาลองโอ้โหตอนนี้เวลาเราเป็นคนดีเราใส่เวลาตามตรงไปแล้วกันตอนนี้6:02 นาที AM ไม่ใช่ต้อง PM ไปเนี่ยลองดูเลยตึ๊บเอ๊ะคือคราวที่แล้วผมมีแอบเข้ามารอบนึงก็ใส่เวลาตรงมันก็บอกว่ารอบเนี้ยให้เราใส่แบบตรงเป๊ะเลยให้ใส่เวลาที่ชอบแต่เราอยากใส่เวลาตรงๆนี่ไงมันยังบอกเลยเนี่ยไอ้นาร์เรเตอร์โอเค another slider to find out เออคือตอนนี้เป็น6:03 นาทีแล้วอะงั้นก็ลดไปอีกนิดนึงแล้วกันตึ๊บI feel like learning more มีการรวบรวมข้อมูลเราด้วยนะก่อนเล่นเกมเนี่ยคิดดูดิ I wish I had more slider but we gone through all the slider มีสไลเดอร์แค่นี้เองเหรอ Perhaps I can invent some new slider to gather new data on you shouldn't be too hard yet let me whip a couple of new one เดี๋ยวจะเพิ่มสไลเดอร์เพิ่มเหรอ should be ready by the next time you boot up the game เอ้ยเปิดใหม่ได้ไหมเดี๋ยวขอออกเกมแล้วเปิดใหม่แป๊บนึงนะอยากรู้คือแบบเริ่มต้นมามันก็มีสไลเดอร์แล้วอะคืออะไรนั่งดูไหนลองใหม่แป๊บเข้าไหมโอเคเข้านั่น โอ้ยมันรอพวกเกมผีมากเลยแบบดูดินี่คือออกเข้าใหม่รอบที่3นะจนกว่าคอมพิวเตอร์จะไม่ค่อยเห็นเนาะโอเคอะไรเนี่ยเดี๋ยวอะไรเลือกสไลเดอร์จนกว่าแมวกับหมาจะเป็นเพื่อนกันอืมเลือกสไลเดอร์จนกว่าเลข5จะเป็นเลข9จนกว่าอันนี้ก็9นะเอา9นี้แล้วกันแต่เราชอบ9โรมันจิไม่ใช่โรมันจิดิ9เลขโรมัน adjust the slider until you stop adjusting your slider เลื่อนไปมาจนกว่าอยากแบบเลื่อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจWe should have two made up word below is more appealing กรอมทุชออคูโบยเข้าเอาอันนี้ได้ไปแล้วกัน Please don't adjust the slider โอเคไม่ adjust Do you know เวลากี่โมงแล้วรู้ Is the time that it is right now the correct time ใช่ถูก What เดี๋ยว What time is it anyway What is time anyway นั่นดิเวลามันคืออะไรเวลาคอนเซ็ปต์ของเวลามันคืออะไรเวลานั้นก็คือการที่ณเวลาไม่ใช่เว
เวลานึงก็คือคอนเซปต์ที่การไหลไปของงงyes Is there anything about yourself that you haven't told me มีอะไรเกี่ยวกับตัวเองไหมที่ยังไม่ได้บอกเรายังไม่ได้บอกชื่อเขาเลยอ่ะใช่ยังไม่ได้บอกชื่อช่วยด้วยช่วยจะกลับมาแวะหาไหมโอ้โหมากวนสักขนาดนี้ก็ต้องกลับมาอยู่แล้วโอเคเริ่มเล่นเกมเลยดีกว่า นี่แค่เปิดเกมนะสไลเดอร์อะไรของมันเนี่ยนี่คือเนื้อเรื่องของผู้ชายชื่อสแตนเลย์ทำงานอยู่ในบริษัทตึกใหญ่เป็นพนักงานเบอร์427งาน427งั้นง่ายๆแค่นั่งในห้อง427แล้วก็กดปุ่มคีย์บอร์ดคำสั่งมาผ่านหน้าจอบอกว่ากดปุ่มไหนกดนานแค่ไหนเรียงยังไงนี่คืองานของพนักงาน427ทำงานทุกวันทุกเดือนทุกปีแม้คนอื่นจะบอกงานนี้มันน่าเบื่อสแตนลีย์ชอบงานนี้ตอนที่งานเข้ามาเหมือนกับทำมาเพื่องานอย่างนี้เลยแต่สแตนลีย์นั้นแฮปปี้เดี๋ยวส่วนเสียงจะไม่เข้าฮะมีบางอย่างที่สแตนลีย์สงสัยมีเปลี่ยนสแตนลีย์ตลอดไปสแตนลีย์จะไม่ลืมเรื่องนี้เลยนั่งอยู่เป็นชั่วโมงแต่ว่าไม่มีงานเข้ามาผ่านหน้าจอเลยไม่มีใครมาแล้วก็บอกวิธีการทำหรือนัดประชุมหรือทักทายในปีที่ผ่านที่ทำงานมาไม่มีแม้แต่มีอะไรบางอย่างผิดแบบสุดๆช็อกนิ่งสแตนลีย์รู้ว่าไม่สามารถขยับได้แล้วพอรู้ตัวกลับขึ้นมาก็ลุกตามโต๊ะแล้วก็ออกจากออฟฟิศเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะก่อนอื่นนะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งใส่เสียงเข้าไปก่อนเสียงมันหายเฉยเลย เมื่อกี้เลยต้องมานั่งพากย์ออดิขอสักครู่นะทุกท่านสแตนเล่พาเลเบิลโอเคอัลตร้าเดลุกซ์ตึ๊บโอเคเหมือนเสียงจะเข้าแล้วลดเท่าเสียงครั้งนี้ถ้าเสียงดังไปบอกนะแล้วสวัสดีครับคุณคนดียินดีต้อนรับสู่เต็นท์โนรัสครับสุดหล่อใช่ผมสุดหล่อใช่ถูกต้องแล้ว All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. คนในที่ทำงานหายไปหมดเลยสแตนลีย์เลยตัดสินใจไปห้องประชุมเพื่ออาจจะพลาดเมโมสักอย่างNo matter how hard Stanley looked, he couldn't find a trace of his สแตนลีย์ co-workers. ก็หาไม่เจอใครเลยโอเคคือ Stanley went around touching every little thing in the office, but it didn't make a single difference. แต่ไม่มีอะไร Nor did it advance the story ทำ in ให้ any อะไรเปลี่ way. ยนไปแล้วก็ไม่เดินเนื้อเรื่องขนาดนั้นเกมดังไปนิดนึงโอเคจ้ะแป๊บหนึ่งนะที่เล่นอุโน่ใช่ไหมครับนั่นแหละผมแพ้ยับเยินราบคาบโดนบังคับให้ไปเล่นเกมผี ก็น่าจะถ้าเล่นเกมผีน่าจะอาทิตย์หน้าตามผลโหวตใน Twitter เลยสามารถไปตามที่ Twitter ผมได้เลยนะเดี๋ยวไว้ค่อยแปะไว้ขอแป๊บหนึ่งแล้วกันขออันนี้ก่อนจุ๊บคือเกมนี้ที่ผมได้ยินมาก็คือมันเป็นเกมเดินตามเรื่องนาร์เรเตอร์แต่ว่าเราสามารถทำตามก็ได้ไม่ทำตามก็ได้นี่ไง When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. ไปไหนดีเขาบอกให้ไปประตูเนี้ยหรือเราจะไปประตูนี้กันเราเปิดประตูหลังไม่ได้แต่นาร์เรเตอร์ไม่เอาไม่ฟังเราไม่ฟัง This was not the correct way ขวา to the meeting room. โอเค Stanley นี่ไง knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee เรา lounge จะเปิดทุกประตู first, just to admire it. นี่ไงมันคือตัวเรากำลังจะไปที่ร้านช่วยแบบนั่งดูชิว
Yes, truly a room worth admiring. It had really been แต่ worth จริ the งๆนะ detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, beautifully constructed room. ตอน Stanley ที่ simply ทำงาน stood here, drinking it all in. การที่นั่งอยู่ในห้องลาวน์ของพนักงานอ่ะไม่เป็นอะไรที่สบายใจที่สุดแล้ว นั่งแบบนั่งชิลอื่นๆไม่ต้องทำอะไรแบบช่วงพักเที่ยงหรืออะไรเงี้ย Yes, really worth it being here in the room. โดยเฉพาะไอ้ตู้ขายน้ำเนี่ย So ตู้รัก utterly เลย captivating that even though all your co-workers have mysteriously vanished, here you sit looking at these chairs and some paintings. ใช่ Really worth it. ถูกต้องแล้วการที่นั่งอยู่ในห้องเนี้ยดูรูปแล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาเล่นแล้วก็นั่งชิล At ป this ระมาณ point, ชั่วโมงครึ่งอะ Stanley's obsession with this room bordered on creepy and reflected poorly on his overall เดี๋ยว personality. เราแค่เพิ่งพูดอยู่นะ But this is why everyone left. เราเพิ่งพูดอยู่กันนั่งชิลๆแบบไม่เป็นเรื่องที่สนุกก็มาด่าเราอยู่นะไอ้เนเตอร์เดี๋ยวก่อน Stanley sat around waiting for more dialogue. ใช่ When a long time had passed and there was no more, he decided that the game was trying to send him a message. นายเดเตอร์พยายามจะบอกอะไรไหนเพิ่มหน่อยสิเรายังยืนชิวๆอยู่อะไหนพยายามจะบอกเมสเสจอะไรบอกเพิ่มหน่อยฮัลโหลไม่เอาเราจะไม่เดินออกจนกว่านายเดเตอร์จะพูดอะไรสักอย่างนายเดเตอร์ฮัลโหลรูปขึ้นทะเลสวยดีนะโอเคคงไม่พูดแล้วมั้งนายเตอร์เดินออกเลยก็ได้ But at last, he'd had enough of the amazing room. ไม่ Took จะกลับ the first open door on his left to get back to business. มันบอกให้เข้าประตูซ้ายอีกแล้วอ่ะให้เข้าประตูซ้ายเหรอไม่เอารอบนี้เราจะนาร์เรเตอร์พูดอะไรจะไม่ทำ Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. โอ้โหมาด่าด้วยอ่ะแต่เล่นทำตามคำสั่งไม่ดีถึงเลยแปลกใจว่าทำไมถึงไม่โดนไล่ออกสักทีนะใช่น่าจะต้องไปเนี่ย Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really. I'm หรือ not. แซนลี่ I realize เราอาจจะเริ่มต้น investing ผิด your กัน trust เรา in ไม่ใช่ศั someone ตรู else นะ can be difficult, but the fact is that the เอ้ย story เริ่มแปล has ไม่ been ทัน about nothing but you all this time. There's someone you've been neglecting, Stanley. มี Someone คนที่ you've แซนลี่ forgotten เมิน about. Please. ไม่เอาเราจะโดดลงนี้ Stop trying to make it ตึ๊บ Really? I was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Why, I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. Look, let me prove it. Let me prove that I'm on your side. Give me ส a วัสดีครับ chance. คุณคารินี่วันนี้ผมจะมาขัดนาร์เรเตอร์ทุกอย่าง มันจะบอกอะไรให้ผมทำผมจะทำตรงข้ามเปิดเนี่ยมันสวัสดีครับคุณฮุงยินดีต้อนรับเต็นท์นอร่านะครับอันเนี่ยจะมาขัดนาร์เรเตอร์ทุกอย่างเลยมันบอกอะไรให้ผมทำอะไรผ Now มจะไป listen ทาง carefully. This is important. Stanley walked through the red door. นี่ไงมันบอกให้เข้าประตูสีแดงไม่เราเกลียดสีแดง Perhaps you misunderstood. Stanley walked through the red door. เดินไปประตูสีแดงไม่ I still don't think we're communicating properly. ทำไมเด็กดีเราเด็กดื้อดิใช่ door. ดูดิดูแบบเป็นชีลูกศรแบบ แต่ว่าประตูตรงนี้ก็ไม่มีนะใช่ประตูน้ำเงินฮะ All right, fine. Go ahead, Stanley. You want to know so badly what's out there? You want to find out what lies at the end of this road you've chosen? Well, don't let me stop you. You see? There's nothing here. I haven't even finished building this section of the map. Because you were never supposed to be here in the first place. Broken rooms, exposed developer textures. Is this what you had wanted? Was it worth ruining the entire story I'd written out specifically for you? เราอยากเห็นเบื้องหลัง I put a lot of time into that because I did. And in the end, it was all for nothing because this is what you wanted to see.
Help me here, Stanley. Help elucidate these strange and unknowable desires of yours. What would have made this game better? What did you want to see? Vehicles? รถ Skill ใช่ trees? แล้วอยากเห็นส Work กิล with ทรี me. You've given me absolutely nothing แล้วอยาก so อัพสกิล far. สแตท Tell you what. Let me take a stab in the dark at a new design, and you can give me some feedback. There we go. A third option. This already feels leaps ahead of where we were before. Go ahead, Stanley. Take it for a spin. มันบอกให้เราไปประตูนี้อ่ะอะไรวะเนี่ย Ceiling Light 64 Office Space ไม่เอาไปประตูนี้อ่ะ Okay, I'm going to stop you there. บังคับอีก Now, tell me about your experience with this new version. Would you say that the game benefited from allowing you more choices? Feel free to be honest. น่าดี I'm จะไม่ looking กล้า for some real critical feedback here. ยินดีต้อนรับเต็นท์โนระนะ มันบอกให้โหวตเกมมันอะว่าเกมมันดีแค่ไหน เราจะกวนนาร์เรเตอร์ด้วยการโหวต1หรือเราจะโหวต5ด้วยความจริงใจเพราะว่าเกมมันสนุกดีนะเนี่ย แบบมีชอยเยอะแยะ1 โอเค จัดไป A 1? I mean, I can understand if you had reservations, you saw ways the game could be improved to more fully express itself mechanically and artistically, but a 1? That's not even helpful. What am I supposed to do with that? I guess it isn't my place to judge. Here, based on the data from your previous playthrough, I've compiled a new version. โอ้ทำเวอร์ชันใหม่ด้วย Candid, I think I've knocked it out of the park with this one. Let's take a look. ไหนลองดูสิ The Stanley Parable Worldwide Leaderboard มี Leaderboard ด้วย เดี๋ยวคือเล่นเสร็จภายใน2 วิไม่น่าใช่แล้ว Only the worst 3% play to Blue Door เดี๋ยวเราอยู่ที่สุดท้ายแล้ว 9,328 ใช่ที่สุดท้ายจริงจังโอเคไหนลองเดินไปตัวนี้อีกรอบดิแม่งก็จะบังคับมาที่เดิมเนาะ Now, would you say that competitive leaderboard helped you feel motivated to keep walking through doors? Again, honest answers, please. มาพอมีลีดเดอร์บอร์ดปุ๊บรู้สึกอยากทำไหมนี่ไหมอยากเดินเข้าประตูให้ถูกต้องไหมไม่ Hey, I nearly forgot I've got a prototype of a new game I've been working on, and now would be a lovely opportunity to give it some playtesting. มีเกมใหม่ You มี wouldn't เกมใหม่ mind taking a look at it, would you? Perfect. Let me boot it up. ไหนดูเกมใหม่มันดิ In this game, the baby crawls left towards danger. You click the button to move him back to the right, and if he reaches the fire, you fail. It's a very meaningful game, all about the desperation and tedium of endlessly confronting the demands of family life. I think the art world will really take notice. But of course, the message of the game only becomes clear once you've been playing it for about 4 hours. So why don't you give it 4 hours of play to make sure it's effective? Be sure to keep notes on your experience. เสียงโอ้ปล่อยโดนเผาแล้วกันเสียงมันดังเกิน You heartless bastard. ไม่ไหวเสียงมันดังเกิน Because you hate babies or purely to spite me? Because if it's the latter, ใช้ I สอง don't แหละ know what to do. I'm completely out of ideas. I can't think of a single thing that might improve the experience for me. I'm not even going to try. I'm out. I'm done. อ้าว It's over. อ้าวยอมแล้ว Thank เหร you อ for playing. Your input was extremely เอ้ย valuable. แค่นี้เองอ่ะ Oh, hey, since my game was so awful, why don't we play someone else's game? ไปเล่นเกมอื่นไป Let's see. ไหนดูดิ มีเกมอะไรมั่ง Yes, this seems like it'll work. Let's give it a shot. ไหนเกมอะไรไปดูกัน Aha, fascinating. What do you think this game is about, Stanley? คุ้นๆนะ What's our backstory? What is our motivation? Well, it seems obvious to me that Who you want to Firewatch play the as a Fire creepy man Notice spying on Game innocent Firewatch civilians below ใช่ you from up high in your creep tower, perhaps for some sort of twisted erotic purpose. มันคือเกม Firewatch เกมนี้เกมที่แบบเราเอาตัวรอดในป่าแล้วมันเหมือนเป็น walking simulator Total mental depravity. รอเยอะนะเนี่ย I love everything about this game, Stanley, and it seems there's even more.
Come, let's venture outward and see ใช่ what else is out มันคือ there. Firewatch ก็คือแบบภาพก็ถ้าถามว่าสวยไหมไม่สวยหรอกแต่ถามว่าดีไหมค่อนข้างดีเลยนะปะไหนเดินลงฮะ No, ไม่ can't แค่ be. นี้อะไรเหรอนาเรเตอร์ It is. It's an open world game. Good นั่นแหละ God, quickly block it off. ไม่อย่าบล็อกโอเพนเวิลด์ออกจะสนุกอะ This call. You really wandered off into that thing, that big open, just wandering around, no right or wrong directions, no path to follow. You can just go in any. โอเพนเวิลด์อะโอเพนเวิลด์สุดยอดอะ Thank ทำไมอะ heavens we avoided it. We're out of the woods now, Stanley. เราอุตส่าห์เป็นคนชอบเล่นโอเพนเวิลด์ Let's find another game. Preferably something with walls. Something with nice, big, insurmountable เกม walls. ที่มีกำแพงใหญ่มาก Okay. นั่นมันเกมอะไร I think นึกออกก็ this แค่พวก will เก be มแอ just รีนา the ที่แบบ thing. ที่แบบนั่นไงแอรีนาจริงด้วย Wonderful. See, this is exactly what I had in mind. สีส้ม Just a nice สี big น้ำเงิน box for you to run around in. There isn't any possibility that you could get lost here. คุณ this Rocket is League game design. Stanley, นี่มัน if you Rocket want to League get lost in this game, I will แล้วเรา be มาเดินในสนาม phenomenally Rocket League กัน impressed. นะคือแบบไอ้เกมที่มันต้องขับรถ Okay, แล้วก็ so ช what นบอลให้ exactly เข้า do โก we อ่ะ do here? Let's see. There are lots of cars นี่ here อะ in the back, but obviously there's no racetrack. มี Okay, รถ I'm เยอะ seeing that there's a ball of some มี kind รถ back here. Is เนี่ยมี this บอล game sports ball? สปอร์ตบอลอะไร Stanley, ไม่ I รู้ think จัก it's เหรอ Rocket sports League ball. อะ Oh, what fun. We shall run the bases and do a touchdown together. Yes. ทำไมถึงไม่รู้จักอะ Rocket League เกมดังเลยนะไอ้นาเรเตอร์ นี่ไงบอลไปโมงกระโดดไม่ได้ ปะคือปกติเกมนี้เราต้องเอารถไปชนนะแปลว่าสแตนเลย์นี่มันเก่งมากที่แบบ Are you doing it? Are you winning? Is this fun? Oh, Lord. ล่วงเดี๋ยวล่วงอะไรเนี่ย Stanley, don't do that. I can't follow you there. I can't help you. How will you write a story without me? You can't do it. You know that. Come back. นาเรเตอร์ฮัลโหลนาเรเตอร์มูชิมูชนาเรเตอร์คิโคเอมัสกา Can you hear me อะไรเลยมันคืออะไรอ่ะ What it need Where am I นี่มัน2ประตูนั้นนี่น่ะไฟเราไปที่ไฟ Into the light 427ก็คือห้องเรานี่แล้วมันคืออะไรแค่นี้เหรอเริ่มเดี๋ยวมันเริ่ม I ร้อน wonder นะเมื่อ what กี้ he found. If what he wanted was to be the leading man in his own story, well, perhaps he's gotten it. Down in wherever he is right now. I wonder if he's happy with his choice. And if he's learned the heavy cost that comes with it. He'll understand soon what I was trying to tell him. He needs me. Someone who will wrap everything up at the end, to make sense out of the chaos and the fear and the confusion. That's who I am. That is what I mean to this world. Oh, yes. Yes, I'll be back. There's no other way. ใช่เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้รู้สึกเหมือนเกมผีเลยหลอนเลย Then I'll be back. The end will be here soon. Very soon. The end will be here soon very I can soon wait. แต่แบบเมื่อกี้บอกอยู่ไม่ใช่เหรอในแบบหน้าโหลดดิ้งอะ The end is never the end อะนี่ไง The end is never the end ตอนจบนั้นไม่มีทางเป็นตอนจบเหมือนจะเริ่มใหม่ฮะ All of his co-workers were gone. What could it mean? เปิดทุกประตู Stanley decided to go to the meet. Oh, please. Are you really just doing this for the achievement? Click a door 5 times. Is that all that you think an achievement is worth? No. I can't just give these merits away for such little effort. A measly 5 clicks. ทำ achievement เหรอได้ไหน You were to click the door 20 times.
กดประตู I would say 20 ที that's the kind of effort that warrants recognition. ได้ 20 ทีใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 I have to say, I'm still not feeling the satisfaction of witnessing true effort for a noble cause. Perhaps ยัง 50 อีก clicks will do it. Yes, 50เลยเหรอ almost certainly 50 clicks. โอเค ไม่นับแล้วกดรัวๆตอก No, Oh. I'm still not feeling it. ยังอีกเหรอ I want this achievement to 50 ที have นะ meant something. It has to be a true reward for valiant effort. I want to see some hustle, Stanley. I want to see commitment, a willingness to go all the way, no matter what the cost. Why don't you go put 20 clicks into โอ door เค number ได้ 417? ประตู 417 ไปอยู่ไหนประตู 417 417 นี่ไงตอกรัวๆ Oh, great. Now, Okay, go click 437 a few times on door 437. ทำไมมันวิ่งไม่ได้อะถ้าวิ่งได้นี่ง่ายกว่านี้วะมันย่องได้แต่วิ่งไม่ได้ 437 เนี่ย Excellent. Okay. I think we're getting somewhere. Now, Bye, door bye. 415. Let's give it 10 clicks or so. ได้415ลุยอยู่ไหน415เมื่อกี้416ทางนี้415ไปกด10 ที Now, back to door number 437. 437โอเคไป go เริ่มมัน Let's see. How about you click on, well, I don't know, เมื่อกี้เห็น the copy machine. ได้ All copy right, machine. Back to room 417. I'm Okay, really กลับไป feeling it 417 now. I think we're getting somewhere. เริ่มมัน417โอเค Okay. Now go climb on employee 419's desk. ปีนแล้วมันกระโดดไม่ได้เนี่ยขึ้นให้ได้เราต้องขึ้นให้ได้ขึ้นสิYes, โอเคขึ้นได้แล้ว this is great. You're putting it all on the line, Stanley. I okay. like that. All right, let's keep it narrator. up. Go give me a few clicks on door 416. โอเคประตู416เลย We've almost got Got it. it. Now the copy machine, do that one again. ไปcopy machine Finish it off, Stanley. 5 clicks on door 430. โอเคกดอีก5 ที Yes, we did it. Oh, wow. นี่ไง achievement ขึ้นเลย Amazing. Oh, you really earned it, Stanley. Nothing could hold you back. Yes, I'm อะไร very เนี่ย proud of how far we've come today. อะไรเนี่ย Just think, only a few minutes ago, you believed an achievement was worth 5 little clicks. Really now? What were you แต่ก็จริง thinking? นะ achievement แค่5 คลิกมันก็ง่ายเกินไป บางทีเราก็สงสัยนะอะไรของมันเนี่ยเอ้ยเมื่อกี้เราโดดลงสะ When พานใช่ไหม Stanley came to a set of 2 open doors, เดี๋ยวเราจะ he entered the door. This was not the correct way to the meeting room. เดี๋ยวรอบนี้เราจะตรงไปแบบ And Stanley knew it perfectly well. ตรงลิฟต์เราจะ Perhaps ย he อม wanted ให้ to มันไป stop ถึง by สุด the employee lounge ไป first, just to admire it. เราสปีดรันเราไม่ฟังรอบนี้ Yes, this room. เดี๋ยวมัน What a beautiful room. What a มัน gorgeous, พูด gorgeous room. มันพูดคนละแบบ Goodness, นี่ Stanley had taken this detour on his way to the meeting room. Life without having experienced this room was now มัน too พูดคนละแบบนะ horrible เนี่ย even to consider. น่าจะไม่มีอะไรตรงไปต่อแล้วกัน But eager to get back to business, Stanley took the Okay. first open door on his left. โอเค Stanley was so bad at following จ้ะ directions, it's incredible he wasn't fired years ago. โอเคทีนี้เราจะยอมไปนะ Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. I ไม่ใช่ศั realize ตรู that โอเค investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. There's someone you've been neglecting, Stanley. Someone you've forgotten about. Please, เรา stop พูดถึง trying ใคร to make every decision by yourself. Now, I'm not asking for เราลืม me, ใครไปเหรอ I'm asking for her. ฮะ This is it, Stanley. Your chance to redeem yourself, to put your work aside, to ให้ let her back เธ into อคน your นั้น life. กลับมาในชีวิตเรา She's been waiting. เธอคนนั้นรออยู่ใครรออยู่เหรอไม่รู้เราไม่มีใจเย็นๆอะไรโอ้ That's her, Stanley. You need to be the one to do this, to reach out to her. If you can truly place your faith in another, then pick up the phone. โอ้โหเสียงจะร้องไห้แล้วนะเดี๋ยวก่อนนะ
call center ป่ะแก๊ง call center อ่ะเราไม่เชื่อ As Stanley picked up the phone, a white light engulfed him. เราดึงปลั๊กออกแก๊ง call center แน่นอน Hope for a life reunited. Wait. Oh goodness. Stanley, did you just unplug the phone? No, that wasn't supposed to be a choice. How did you do that? You actually chose incorrectly. I didn't even know that was possible. Let me double check. แก๊ง call center ไงไม่เคยได้ยินเหรอดังเยอะแยะไปช่วงนี้ Stanley picks up the phone. He's taken to his apartment where he finds his wife, and the two pledge themselves to one another. Music comes in, fade to white. Roll credits. Not picking up the phone is actually somehow an incorrect course of action. How is that even possible? ต้องได้ None of สิ these decisions were supposed to mean anything. I don't understand. How on earth are you making meaningful choices? What did you... Wait a second. Did I just see... เห็นอะไร No, that's not possible. I can't believe it. How had I not noticed it sooner? You're not Stanley. You're a real person. ใช่เราไม่ใช่ Stanley เราคือโนระ I can't believe I was so mistaken. This is why you've been able to make correct and incorrect choices. นั่น And แหละ I think I've been letting you run around in this game for so long. If you'd made any more wrong choices, you might have negated it entirely. It's as though you completely ignored even the most basic safety protocol for real-world decision-making. Or did you not grasp the severity of the situation? Well, I won't have that kind of risk on my watch. I'm going to stop the game for a moment so I can educate you properly on safe decision-making in the real world. Please observe this helpful instructional video. Choice. อะไรเนี่ย It's the best part of being a real person. But if used incorrectly, can also be the most dangerous. For example, in this scenario, a hypothetical real person named เราโดนจับ has นั่ง a choice. He could invent a machine that eliminates food shortages across the world to make life better for all people. Or he could spend years of hard work forgetting how to read. Which choice would you make? Remember that unlike here, the real world makes sense, and at no time should you make a choice that does not conform to rational logic. If you find yourself speaking with a person who does not make sense, in all likelihood, that person is not real. Allow the person to finish their thought, then provide an excuse why you cannot continue talking. Turn to a partner and practice saying, "My goodness, is it 4:30? I'm supposed to be having a back, sack, and crack." Excellent. Making choices on a มี regular การเบรกแบบให้ basis แบบ is ไอ้ the นี่ด้วยนะ best part to a healthy แบบให้ฝึกพูด decision-making ตามเขาเมื่อกี้ process. Most medical professionals recommend making at least 8 choices per day. Do you make more than ต้อง 8? เลือก Less? 8 ครั้งต่อวัน And นะ finally, if you begin to wonder if your choices งั้น are actually meaningful, เราก็น่า whether จะ you'll เกินแล้ว ever ดิเพราะ make ว่า a significant contribution to the world, เราการลุก just ออกจาก remember เตียงหรือจะนอน that in the หรือจะ vast อยู่ในเตียงต่อ infiniteness of space, your thoughts and problems are เราจะกิน materially ข้าวไหม insignificant, หรือเราจะ and ไม่ the กิน feeling should subside. At this time, เราจะไป your ทำงานไหม instructor will หรือ guide you ไม่ in an ทำ exercise to test and หรือจะนอน reinforce เล่ the นเกมดีก material ว่า covered in this อ่า video. ชีวิตคือการเลือกช้อยส์ Ah, ดังนั้น welcome back. เราก็จะเลือก You ช้อย may ส์ have noticed ที่เราจะไม่ this ทำตาม room มัน has ไงล่ะ begun to deteriorate as a result of narrative contradiction. But not to worry. Now that you're properly informed Logic of good 101 ใช่ decision Logic making, 101 we're going to revisit a choice you made just a few minutes ago and see what the correct thing to do would have been. ใช่ This way, please. โอเคไปก็ไป สิ่งที่สำคัญสิ่งที่ถูกต้องในการเลือกช้อยก็คือเลือกช้อยในสิ่งที่นาร์เรเตอร์ไม่ต้องการนั่นก็คือสิ่งที่ถูกต้องสำหรับเราใช่ Now that we know your choices are meaningful, we can't have you jumping off the platform and dying. มันไม่ให้กระโดด Imagine อ่ะ the main character dying senselessly halfway through the story. That story would make no sense at all. ก็ We ถูก just นะ need to get you home as soon as possible before the narrative คือคราว contradiction ที่แล้วป gets กติ any อะมัน worse. ไม่มีไอ้นี่มากันไง Unfortunately, it seems this place is not well equipped to deal with reality. ไปเดินกลับย้อนตึกเดินย้อนกลับมาห้องลาวน์ต่อห้องอันแสนสุข Almost there. You'll take the door on the left, back to the correct ending, the story will have resolution once again, and you'll be home free in the real world. โอเคก็คือกลับมาห้องนี้ Now เนาะ remember, all you need to do is behave exactly ให้ as ทำตามเหมือน Stanley สแตนเลย์ would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm ทำ quite ตาม sure ใน you'll เรื่ be อง up ก่อน to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right.
When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. ไม่ No! Why did you do that? Quickly, hurry back in the other direction. Perhaps we're not too late. อ่ะจึ๊บไม่เราก็เดินเข้าประตูขวาต่อเอ๊ะไม่ได้เหรออาจจะต้องเข้าประตูซ้ายจริงๆรอบนี้มันอาจจะบังคับเข้าก็ได้ประตูซ้ายเข้าประตูซ้ายมาเลย It's ruined. I can't believe after everything we talked about that my story, you've destroyed my work. Why? For what? What did you get out of that? What did you think was so special about seeing the game undone, left here with so much garbage? It's worthless now. And what am I supposed to do? Even if there were a way to continue, it's okay. Would it be worth it? To know that my story is now incorrect? How can I go back to that? I can't erase that knowledge. I'll have to live with it forever. Reliving its impossibility forever. I couldn't live that way. Is it better to shut the game down entirely? To willingly destroy all of my work? I don't know. What's the answer? What do I do? What do I do? What do I... No, I have to. I have to shut the game down. I have to. I have to. เดี๋ยวใจเย็นพักพวกโดนมันปิดเกมแล้วอะโว้อะไรHere. I'm still here in this pile of rubbish. นี่คือเกมพังใช่ไหม You who thought you were so clever. Now look where we are. My entire game is destroyed. It was the only thing in the world that was mine, and you've run it into the ground. What did you think that was funny? You just had to see. ใช่ถูกต้องเราต้องมอง เราอยากเห็น How important it was to be like Stanley. ไม่ He actually knows how to do what I tell him to. He understands that if I say to do something, there's a damn good reason for it. That thought hadn't even occurred to you, had it? That there's a world outside of you. You're a child. เดี๋ยวเราไม่เด็กกันนะ My story. If you'd just gone through the door on the left, you would have seen it. There was a whole underground facility. You would have destroyed it and been victorious. It would have been so perfect. I worked so hard on it. I tried so hard. เรามาเพื่อทำลายแหละ Behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of เราเป็นผู้เล่นเกม doors, เราต้องหยิบจอขึ้นมา he entered the door on his ไม่เด็ก left. แต่ยังหล่อใช่เราเนี่ยแหละหล่ออยู่แล้ว No! Why did you do that? ใช่เราจะเดิน Hurry back. Behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the ใน task. เมื่อมัน Just ในเกม follow รู้ my แล้ว lead and ว่า you'll เรา be เป็น fine. เพลเยอร์เป็นคนเล่นเกมเราก็หยิบจอยขึ้นมา When โชว์เลย Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. No! Why did you do that? Quickly, hurry back. Behave exactly as Stanley would. ถ้าทางมันจะเข้าอยู่ Choosing ลูป responsibly ตลอด and กาลแล้วมั้ง always เนี่ย putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my ยอม lead and you'll be fine. ไปประตูซ้ายก็ได้ When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his ก็เป็น left. เกมที่ break the fourth wall จริงๆ มาประตูนี่ก็ได้ไปปกติดีอะนี่ Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. ดูปกติอะนี่นะไม่มีบั๊กอะไรเลยโอเคงั้นเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันเนาะเปิดไม่ได้Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. ไม่เดินลงไม่ให้เดินลงด้วยโอ้ใครสร้างอย่างเงี้ย คือแบบข้างล่างดูดิมันควรจะมีบันไดลงใช่ไหมหรือว่ามันห้ามไม่ให้นี่ไม่ให้เราแบบไปรอบนี้หรอ
คือแบบดูบังคับจังเลยอะรอบเนี้ยอะไร Stepping inside his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this until he saw the door with a voice receiver next to it. Surely behind this door lay all the answers to his questions. And beyond all probability, he knew the passcode. He had seen it on his boss's computer just last week. Night Shark 115. Was this the code to open the door? Would it still work? ขอดูหน่อยนะอินเทอร์เน็ตมันไม่มีปุ่มพูดเข้าไปไม่ใช่เหรอ There was only one way to find out. มันไม่มี Stanley ปุ่ม had พูด been เข้าไปนี่ trained never to speak up, but now he would draw from within himself the courage to face the unknown. He drew a sharp breath and then spoke the code. Night Shark 115 มันจะพูดยังไงแล้ว Stanley spoke the code. Night Shark 115. ก็บอกพูด He แล้วไง spoke it into the receiver right there on the wall. ไม่พูดแล้วอะ Night Shark 115 หรือสำเนียงเราห่วยเกินไป I am the I'm most sorry, is sensitive there a problem? You didn't mishear me, did you? Please speak the code into the receiver. Otherwise, we can't get on with the story. ก็มัน This พูด is ไม่ a ได้ crucial step. เนี่ย Night Shark 115 Night Shark 115 Night Shark 115 มันพูดไม่ได้ Okay, fine. You're not going to do it. But you know what? It's pretty humiliating to bring you this far, only for you to suddenly decide you have better things to do. I asked you for this one single thing, for your respect. The kind of respect Stanley shows for his choices. He knows what it means to take a story seriously. If you didn't want to see what I had to show you, then why did you come here? You had a choice, you know. You could have gone through the door on the right. You could have done whatever the hell you wanted over there. Why did you come this way? Speak. Say something to me. Explain yourself, you coward. You... When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. อ๋อ นี่คือเราในฐานะมุมมองเพลเยอร์แล้ว แต่ว่านั่งดูสแตนเลย์อ่ะ มันอยู่ข้างล่างอยู่ Is everything okay? Stanley, please. I need you to make a choice. The end. I need you to walk through the door. Stanley Parable Ultra Deluxe Can you hear me? ตอนจบไปหรอ Is everything all right? Stanley, this is important. เฮ้ย The story needs you. It needs you to ฟังแล้วน่าสงสารน่ะ narrator อ่ะ exist without you. Do you understand me? Whatever choice you make is just fine. They're both correct. You cannot be wrong here. We can work together. I'll accept whatever you do. I simply need you to take that step forward, please. Choose. Do something. Anything. ไม่หรอกหนูไอคือเกมเนี้ยมันมีฉากจบหลายอย่างที่ได้ยินมา The story needs it. มันมีฉากจบหลายแบบ So, you hear me? อย่างไออันแรกที่เราเล่นนั่นก็ฉากจบแบบนึง Stanley, are you there? โอ้แต่แบบไอ้รอบหน้าทำตามมันไหมน่าสงสารอะ น่าสงสารในเรเตอร์แล้วพอฟังอย่างเงี้ย Time to make sure your choice is correct. That is the best choice. That's all right. คราวนี้เราจะไปเอนดิ้งที่เราทำตามในเรเตอร์ทุกอย่างเราเป็นเด็กดีนะเราไม่ดื้อแล้ว Take as much time as you need. ใช่เกมดีมากเลยรอบนี้เราไม่ดื้อเราจะเป็นเด็กดีไป All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley ที decided นี้เราจะ to เข้า go to the ประตู meeting. ซ้าย Perhaps he had simply missed a memo. ทีนี้ When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door on his left. โอเคมาถึงประตูซ้าย Yet there was not a single person here อันนี้ก็คือ either. ที่พูดแบบเมื่อกี้ Feeling เนาะ a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's โอเค office, ไปห้องบอส hoping he might find an answer เอ๊ะ there. อะไรเมื่อกี้เปิดไม่ได้นะไหนลอง Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track. โอเคแปลว่ามันอยากให้ออกงั้นเราต้องไม่ออกเมื่อกี้เพิ่งสงสัยอยู่เลย There ไม่ was เอา nothing here, no choice to make, no path to follow, just an empty broom closet. No reason to still be here.
It was baffling that Stanley was still just sitting in the broom closet. He wasn't even doing anything. At least if there was something to interact with, he'd be justified in some way. As it is, he's literally just standing there doing sweet FA. คือมันก็ต้องมีป่ะคนแบบอยากอยู่ในห้องเล็กๆอะแบบตั้งชิวๆเฉยๆไม่ทำอะไรอะ Still in the broom closet? ใช่ Standing around ยังอยู่ในห้องเก็บของอยู่ Why? ยืนได้ทำอะไร Please offer me some explanation here. I'm genuinely confused. เปิดปิดปิดโอเค You do realize there's no choice or anything in here, รู้ right? ไม่มีอะไร If ใน I'd นี้ said Stanley walked past the broom closet, at least you would have had a reason for exploring it to find out. But it didn't even occur to me because literally this closet is of absolutely no significance to the story whatsoever. เอ้ยแต่ I never would เรา have อยากอยู่ thought ใน to ห้องแบบ mention ยืน it. เฉยๆอะแบบนั่งยืนนั่งนั่งอย่างเงี้ยนั่งคิดทำอะไร Maybe ดี to เนาะ you, this is somehow its own branching path. Maybe when you go คือแบบ talk นั่ง about อยู่ใน this ห้อง with your friend, แคบ you'll ๆบางที say, มันก็คิดอะไรได้เยอะนะ Did you get the broom closet ending? The broom closet ending was ใช่ my favorite. ใช่ไหมเนี่ย I hope เราได้ your friends find this เราได้ concerning. ending ของห้องเก็บของเนี่ยสุดยอดไปเลยเนอะทุกคนจริงไหม Stanley was fat and ugly and really, really stupid. He probably only got the job because of a family connection. That's how stupid he is. That or with drug money. Also, Stanley's addicted to drugs and hookers. โอ้โหท่าทางจะเริ่มหงุดหงิดจริงๆกันนะเลเตอร์เนี่ย Well, I've come to a very definite conclusion about what's going on right now. You're dead. ฮะ Got to this เรา broom ตาย closet, explored it a bit, and we're just about to leave because there's nothing ก็ here when a physical malady of some sort shut down your central nervous system and you collapsed on the keyboard. Well, in a situation like this, the responsible thing is to alert someone nearby so as to ensure that your body is taken care of before it begins to decompose. Hello? Anyone who happens to be nearby? The person ไม่ at มี this เราหลง computer ตาย is อยู่ dead. ไม่อยู่ในเต็นท์ They've ไม่มี fallen ใครอยู่ prey หร to อก any number of your countless human physiological vulnerabilities. It's indicative of the long-term sustainability of your species. Please remove their corpse from the area and instruct another human to take their place, making sure they understand basic first-person video game mechanics and filling them in on the history of narrative tropes in video gaming, so that the irony and insightful commentary of this game is not lost on them. All right, when you've done that, just step out into the hallway. คือเขาจะให้เพลเยอร์ที่2มาเล่นนั่นเหรอไม่เพลเยอร์ตรงนี้มีอยู่แค่คนเดียวนางระบทแซะเก่งนัมเบอร์1ใช่แซะเก่งมากๆนาเรเตอร์พูดอะไรหน่อยสินาเรเตอร์พูดอีกชอบเอาอีกถ้าทางจะไม่มีอะมั้งเดินออกก็ได้ปะเดินออก Ah, second player. It's good to have you on board. I guarantee you can't do any worse than the person who came before you. เพลเยอร์2เหรอโอเค You too? Unbelievable. I'm at the mercy of an entire species of invalids. Perhaps there's a monkey nearby you can hand the controls to. A fish? Fungus? Look, you can hammer out the details. I'm not particularly picky. I'll just be waiting for when you're ready to pick up the story again. โอ้ยเนี่ยแม้แต่เพลเยอร์นัมเบอร์2เขาก็ชอบอยู่ในนี้เห็นไหมตาออกก็ได้สงสารมันโอเคเดินต่อComing to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. สงสารมันแล้วเดินขึ้นแล้วกันห้องน้ำ because the boss know that what the boss say goes if the boss suffer loss then that what the boss shows เอ๊ะไม่มีนี่หรอไม่มีเงาโอเคห้องน้ำดูไม่มีอะไรแล้วถ้าเราเดินกลับได้ไหมได้เปิดประตูประตูมันปิดเองออโต้เปิดใหม่ได้โอเคไอ้นี่ห้องอะไรเนี่ยลิฟต์ไม่แปลว่าห้องข้างหน้าเมื่อกี้มันคือลิฟต์มันคือห้องบอสใช่น่าห้องบอสเราเข้าลิฟต์แล้วกันแล้วเราลง
ตึงดึงตึงตึงตึงเอ๊ะนาร์เรเตอร์ก็ทำเพลงไปด้วยเหรอตึงตึงตึงอะไรอะไรไม่เมื่อกี้เราหลงแล้วเราต้องขึ้นดิเวลาดุกดิ๊ก ฟังเพลงไงมันก็ต้องแบบมีแบบขยับโยกร่างกายตามเป็นปกติแล้วเพลงมันเพราะมากอะอะไรคือกดขึ้น ข้างหน้ากดขึ้นข้างหน้ากดลง นั่นดิลืมสังเกตเหมือนกัน ทีนี้กดขึ้นแล้วถ้าตามปกติมันก็ต้องกลับมาชั้นเดิมใช่ไหมงั้นลองเอาใหม่ที่กดขึ้นใหม่ตึ๊ดตึ๊ดดึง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 ไปมันแกล้งเราปะเนี่ยคือเหมือนลิฟต์เข้าลิฟต์ไปอ่ะมันแค่สั่นเฉยๆก็มีเพลงน่าจะแค่นั้นมั้งโอเคเข้าอันนี้ก็ได้ Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this. What dark secret was being held from him? What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. And so the boss had assigned it an extra secret PIN number. 2845. เราจะใส่ Stanley couldn't possibly 2845 ตามมันไหมไม่เราไม่รู้เราใส่พาสเวิร์ด1 2 3 4ไม่รู้หรือว่าจะเป็น Stanley just sat around twiddling his thumbs, trying to input 1150 device was useless since he could never possibly know that the combination was พาสเวิร์ดมันผิดอ่ะ1150ก็ผิดอ่ะเราไม่รู้แน่นอนว่าพาสเวิร์ดที่ถูกต้องมันคือ2845พาสเวิร์ดมันคืออะไรอ่ะ2845คือพาสเวิร์ดที่ถูกต้อง2845แต่ว่าเราไม่มีทางรู้เลยยังไงก็ไม่มีทางรู้งั้น3333ผิด1285ไม่ใช่ But it turns out that the panel's emergency override kicked in, and the door just opened all by itself. And Stanley got the hell along with the story. Well, whoop-de-doo. มันหงุดหงิดใช่ไหมมันหงุดหงิดใช่ไหมไอ้เลเตอร์2845แต่เราไม่อยู่ใช่ถ้าเลเตอร์มันหงุดหงิดก็เราไม่รู้ดิเนอะลิฟต์กดขึ้นเรากดขึ้นเรากดขึ้นนะ Descending deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. คำถามนี้จะไม่ถูกตอบแปลงกันไม่รู้แต่มันมีปุ่มขึ้นอ่ะเรากดขึ้นไหมเราลงมาแล้วเราก็ต้องขึ้นต่อไป Whoops. Nope. Never mind. Stanley actually got back into the elevator and went back up. Silly me. Why did Stanley do that when he knew that it would just lead back to his boss's office? Well, that's a great question. I just can't wait to find out. นั่นดิเป็นคำถามที่ดีนะว่าข้างบนอ่ะมันมีอะไร
มันต้องเป็นบอสออฟฟิศแน่ๆเลยต้องเป็นออฟฟิศของบอสแน่ๆเลยเนอะสวัสดี Here we are, Stanley. It's your boss's office. Exactly the way it was before you got onto the elevator. It's still just exactly what it is. What a decision you've made to come up here and look at the office again. This has fleshed out the plot of the story in new and fascinating ways I could have never anticipated. It's that keen eye for storytelling that you have, an incisive rapid fire of critical plot points, one after the other, weaving a rich tapestry of uncompromising narrative. Wow! I'm bolted to the edge of my seat. อ๋ออย่างนี้นี่เองไปเราลงต่อแล้วกันเราดูแล้วข้างบนเป็น Incredible. ใช่ Now he's getting back into the elevator and going down again. ดีเจนคุณหนูเป็นไงบ้างยินดีต้อนรับสู่เต็นท์โนรานะทีนี้เราก็ลงลิฟต์ต่อไปคือลงมาแล้วสวัสดีกดขึ้นอีกรอบเรากดขึ้นอีกรอบ Did you think we were going to go forward down the spooky corridor? No ใช่มันน่ากลัวเราไม่ไปเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็ต้องเล่นเกมผีแล้วแท้ๆเราจะเดินไปที่น่ากลัวทำไมตอนนี้ Or what if it's the boss's office this time? The suspense is killing me. ใช่แบบข้างบนมันต้องเป็นที่บอสเป็นออฟฟิศของบอสอีกรอบแน่เลยจริงไหมทุกคนแบบเราอยากดูมากๆเลยสวัสดีเห็นไหมบอสออฟฟิศจริงด้วย Oh my god, it's the boss's office. This absolutely changes everything for me. Give me a time out here for a minute while I process this. ขอไม่ทีนึงกวนอะไรที่สุดเราต้องกวนมันให้สุดฤทธิ์Okay, I'm ready. พร้อมแล้วเหรอ I'm prepared to embrace this stunning revelation and to move forward with... No, wait. ไม่ No, I need more time to process. เพลงมันพอดีเนี่ย All right, I have fully come to terms with it. Okay. I have made space in my worldview for this astonishing new reality. As before, I turn to your expert eye for gripping narrative, Master Stanley. โอเคไปนี้เราลงลิฟต์ต่อ Of course, going back down in the elevator. ใช่ How เรา did ต้อง I ลงลิฟ not ต์ต่อ anticipate it? I mean, sure, now it's obvious, but you have to understand that 30 seconds ago, this kind of thing had never been attempted before. I had no frame of reference to even anticipate it. That's just how revelatory Stanley's decision-making is. A breath of fresh air in a landscape of storytelling that has grown stale and repetitive. ไม่ต้องชมทำดีเราเก่งอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเราจะขึ้นอีกรอบไหมเราไม่แต่ดูมันยังกดได้อยู่นะกด เราต้องกดต่อไป You know what? I've just thought of something. Hold on, let's stop for a moment. And Don't you realize? It's the anticipation, Stanley. You and I, we have no way of knowing what will be at the top of this elevator. But the suspense, the agony of waiting and anticipating and having to guess, that's the real thrill. Oh, I simply don't want to let that feeling go. It's so precious, so fleeting. Why don't we take this elevator ride nice and slow? ไม่เอา There we go. ไม่เอาช้า Isn't this so much more exciting? You know, Stanley, it seems like nowadays the only thing that audiences want is to be shocked as loudly and frequently as possible. They want big, explosive moments
flung right in their faces from the very moment that things get โอ้โห started. โดนเป็นกวนกลับอ่ะขึ้นช้าอย่างเงี้ย Where's แบบ the โอ้ trust in the ย audience to build a slow and nuanced appreciation for the story, the เร็ว characters? Why aren't we given time to imagine the surprises, to have to think and to anticipate, and then to marvel at the eventual reveal? ๆ อย่ากวนสิ This is storytelling, Stanley. What you and I are doing right now. This is the most exciting narrative to be developed. นี่คือเรากำลังเล่าเรื่องใหม่ใช่ไหม And it's really โอ all เค because of you. ไม่ต้องขอบคุณเรา This bold step of revisiting the exact same locations over and over. Truly, I mean it. This is unique and กวน different. ไปกวนกลับไป It's ก not วน like anything else out there. You see, แต่แบบ I want คือ stories การ that ขึ้นลิฟต์ surprise ชาย me, เงี้ยมันทรมาน Stanley. มากเลยนะ I want to have to think. I want to be engaged and not คือเราอะ pandered ชอบอยู่ to. ห้องแคบ We're ใช่ being fed แต่ว่า such แบบไม่ใช่ลิฟต์อะ unimaginative drivel all the time, and we all know it, which is why we're so starved for content that makes us feel sharp and vital and alive. That's why people like you so much, Stanley, because you're not afraid to spit in the face of tradition. You're a role model, you know? People look up to you, which is why, though I didn't know when to spring this on you, but, well, I've gathered a little press conference for you so that you can talk about your work and your storytelling and your life. Yes, I know you're not much for the public eye, but I thought it would especially mean a lot to the people who have been following you from the beginning. They really look up to you, Stanley. I don't know if you realize the impact you have on them. This is the kind of gesture that might leave a tremendous impact on them for the better. เดี๋ยวก่อนนะ Good, we're here. นี่มัน Okay, the room where we're holding the press All conference eye on should be Stanley. just around the Live corner on here stage. somewhere. เดี๋ยวเราเป็นคนที่ไม่ชอบการขึ้นเวทีมากๆเลยนะคือพอขึ้นเวทีเราจะขาสั่นอะไรอย่างนี้ตลอดเลยนะขนาดแค่งาน presentation ก็แบบเสียงสั่นเราจะพูดอีกอะไรอารมณ์ประมาณเนี้ยคือแบบการขึ้นเวทีมันน่ากลัวมากเลยนะ แล้วยิ่งแบบพอขึ้นไปปุ๊บอะแล้วมีคนจ้องอยู่อะโอ้ my god Yes, here it is, just through this door. ไปประตูนี้ไม่ได้เดี๋ยว All right, are you ready? I've told them you're going to speak a little bit about the nature of surprise in storytelling and what it means to craft a truly unpredictable narrative. Don't worry, you'll do great. Just be yourself and speak from the heart. I'm very proud of you, Stanley. Okay, it looks like they're ready for you. Go get them. Yeah. Break a leg, champ. Stanley, my true love for you grow every day. Oh, you make me feel alive. Your wife. From the apartment ending. Break a leg, champ. Your boss. มองทุกคนเป็นไก่ทอดเลยค่ะ Story. Stanley me that age 6. Thanks for showing me that cool skateboard trick in the parking lot. You're so cool. Good luck on stage. Rock on. I love the way you ride elevator. มองทุกคนเป็นไก่ทอดเลยได้โอเคไปเราจะมองทุกคนเป็นไก่ทอดใช่ไหมไปทุกคนคือไก่ทอดทุกคนคือไก่ทอดโอ้แสบตาไม่ก็เสียงโอ้โหไม่เอาเดินกลับหูจะระเบิดเดินกลับไม่เอากลับตัวสั่นเลย อ่ะแล้วว่าเมื่อกี้คือ ending เลยสักอย่างมั้งคราวนี้อ่ะเราจะยอมทำตามในเรื่องมันจริงๆแล้ว Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. เราจะยอมทำตามในเรื่องจริงๆเนาะโอเคไปโอเค When Stanley came to a set of two open doors, he entered the door. ทำในเรื่องของมันต่อ Life Coach จริงสภาพไม่เหมือน Life Coach เลยแต่แบบไม่ไหวอ่ะถ้ายืนอย่างนั้นตายแน่นอน Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Oh no, not again. I won't be part of this. I'm not going to encourage you. I'm not going to say anything at all. I'm just going to be patient and wait for you to finish whatever it is you enjoy doing so much in this room. Please take your time.
ก็มาเข้ารอบ2มันก็แบบไม่เอาแล้ว โอเคไปก็ไปก็ได้ไหนลองกลับใหม่ดิไม่มีแล้วอ่ะนาร์เรเตอร์พูดหน่อยดี Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. เดินขึ้นรอบนี้ทำตามมันทุกอย่างทำตามมันทุกอย่าง Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any. Stanley was in such a rush to get through the story as quickly as possible, he didn't even have a single minute to just let the narrator talk. That kind of anxiety is healthy, so he relaxed for a few moments with some calming new age music. คือเรารีบเราอยากไปให้มันเสร็จ แล้วดูแต่เพลงเพราะดีนะเพลงฟังสบายดี Feeling soothed and rejuvenated, Stanley calmly walked forward into the opened passageway. ไปตึกโอเคกดดิทีนี้เราจะไม่กวนนาร์เรเตอร์นอกจากจะเจอช้อยใหม่ ใช่นอกจากจะเจอช้อยใหม่เราจะต้องเดินต่อไปเรื่อยๆป่ะทีนี้เราเดินตกแล้วถ้าอยากรู้แล้วถ้ากดลิฟต์ขึ้นอีกทีจะเป็นอะไรป่ะอย่าเลยลองดูแล้วกันอยากรู้อะอยากรู้อะว่ามันจะเหมือนเดิมปะอ๋อเหมือนเดิม Stanley actually got back into the elevator and went back up. Silly me. Why did Stanley do that when he knew that it would just lead back to his boss's office? Well, that's a great question. I just can't wait to find out. เหมือนเดิมฮะงั้นก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างต่อแล้วก็เดินตรงไปต่อแล้วกันลองเดินไปดูแป๊บหนึ่งว่ามันจะพูดเหมือนเดิมปะHere we are, Stanley, at your boss's office. Exactly the way it was before you got onto the elevator. It's still just exactly what it is. What a decision you've made to come up here and look at the office again. This has fleshed out the plot of the story in new and fascinating ways I could have never anticipated. It's that keen eye for storytelling that you have, an incisive rapid fire of critical plot points, one after the other, weaving a rich tapestry of uncompromising narrative. Wow. I'm bolted to the edge of my seat. พูดเหมือนเดิมเนาะงั้นก็กลับไปต่อ Incredible. Now he's getting back into the elevator and going down again. Ladies and gentlemen, how does he keep coming up with all of this? มันแฝะดิแบบแฝะมากเลยโอเคไป Surely this time Stanley will walk forward into the spooky corridor, won't he? เดินก็ได้ Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Control Facility. เอาไงดี Escape อะ Escape คือแบบอันนี้มันเขียนว่า Mind Control Facility หรือเราจะหนีหนี Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death. มันบอกว่าเราจะตาย The door behind him was not shut. เราไม่เชื่อ Stanley still had every opportunity to turn around and get back on track. At this point, Stanley was making a conscious, concerted effort to walk forward and willingly confront his death. เราไม่เชื่อหรอกว่าจะตายถ้าลองเดินกลับล่ะไหนลองเดินกลับดูหน่อยลองเดินกลับดูน่าจะตายอะ มันอยากให้มันมีปุ่มวิ่งมากเลยจริงๆถ้ามีปุ่มวิ่งจะดีมากเลยนะไหนเดินกลับไกลเหมือนกันเนี่ยเอาจริงๆอะดูซินาร์เรเตอร์จะพูดอะไร But of course, Stanley thought better of it and realized he simply had too much to live for. เดินต่อ Nope. Still on board with death. เดินกลับ
เดินออกไม่กลับนาเรเตอร์พูดเลยหน่อยดิอย่าปล่อยทิ้งเงียบๆอย่างนี้ดินาเรเตอร์ตึ๊ดงั้นเราโดดลงเลยกันเนาะรอบนี้ปะสีแดงแป๊ดเลยจ้าสีแห่งความตายไปจำโอ้ปืดต้องอะไร As the machine whirred into motion and Stanley was inched closer and closer to his demise, he reflected that his life had been of no consequence whatsoever. Stanley can't see the bigger picture. He doesn't know the real story, trapped forever in his narrow vision of what this world is. Perhaps his death was of no great loss, like plucking the eyeballs from a blind man. So he resigned and willingly accepted this violent end to his brief and shallow life. ไม่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนมันต้องมีวิธีหนีดิเรารู้ว่านาร์เรเตอร์ไม่ฆ่าเราหรอกเคยดูนะเห็นไหม Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. ต้องอะไรเห็นไหมนาร์เรเตอร์ไม่ฆ่าหรอกแต่เหมือนกับ And yet it would be just a narrator few คนใหม่อะ minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever. What exactly did the narrator think he was going to accomplish? เดินต่อได้เหรออ๋อเดินต่อได้วุ้ย The Stanley Parable When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same. Do you see now? Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start? อ๋อเดี๋ยวอันนี้มันคือปิดเครดิตเอ๊ะนี่คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ What Where the hell am I 431 ถึง 436 The Office มันคืออะไรอ่ะ Warzone Early in development we designed ending where Stanley would end up battlefield against the alien The action game would be sentient and wage war against the narrator. We realized shortly after starting far too jokey and on the nose for the total game. Plus, someone would like shooter which was not our attention. อ๋ออันนี้จะบอกว่ามันคือบอก ending ทุกอย่างเหรอ The launch early version of the launch มีแค่นั้นThe Apartment Timer อุ้ยตกใจ One option Two option Three option Went เหมือนกับว่าอันนี้มันเป็น ending ของจริงของมันนะเนี่ยคือมันบอกเส้นทางเกือบหมดเลยอะ sending lever คืออะไรอะ trailer we write for major trailer อ๋อ the game is now pause escape menu เหมือนกับเป็นนี่จริงๆที่เขาสร้างขึ้นมาแบบนู่นนี่นั่นแล้วเราจะหาทางออกยังไงอะ
นนี้คืออะไร sending model เอ๊ะนั่นไง exit countdown death freedom ending อ๋ออยู่ในเบต้า Oh, look at these two. How they wish to destroy one another. How they wish to control one another. How they both wish to be free. อย่างนี้นี่เองเราน่าจะดูหมดแล้วมั้งเดินตรงไปเลยแล้วกัน The Stanley Parable on off ชิบ Can you see? Can you see how much they need one another? No, perhaps not. Sometimes these things cannot be seen. But listen to me. You can still save those two. You can stop the program before they both fail. Push escape and press quit. There's no other way to beat this game. As long as you move forward, you'll be walking someone else's path. Stop now and it'll be your เราก็จะไม่ฟังอยู่ only ดี true choice. ต่อให้เป็นนาร์เรเตอร์คนใหม่เราก็จะไม่ฟัง Choose it. Don't let time choose for you. Don't let ไต ไต เงียบไปเลย อย่านี่ the end is never the end is never the end เริ่มใหม่เดี๋ยวทีนี้เราเอาตามนาร์เรเตอร์จริงจังแล้วคือแบบอะไรอะ Stanley, just wanted to leave you a message to let you know there's a few things I need you to pick up on your way home from work today. We need milk, cereal, dish soap, spaghetti, get a thing of sugar, some bread, and coffee beans, whichever ones you like. I'll give you a call if there's anything I forgot. Thanks, sweetie. See you tonight. อ๋อคือแซนเล่มีแฟนจริงๆเนาะโอเคตุยเย่ใช่เดี๋ยวก่อนเราเชื่อว่าเรายังเล่นไม่จบใจเย็นๆ New Content ใจเย็นๆใช่เราเชื่อว่ายังเล่นไม่จบเพราะรู้สึกว่ายังไปไม่ครบทุกรูทเลยอย่างไอ้เนื้อเรื่องหลักก็ยังไม่ไปแต่มันขึ้น New Content ขึ้นมาคือตอนแรกอะเกมStanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. ล็อกทำไมเราอุตส่าห์ชอบรูมโคเซต ไม่ให้เล่น Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. ลองเดินลงแล้วกันแล้วเมื่อไหร่เราจะทำในเรื่องเสร็จ เราเดินลงมาโอเค But Stanley just couldn't do it. He ใช่ล็อกขึ้นเลยทีเดียว considered facing his boss. Admitting he had left his post during work hours, he might be fired for that. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished? His boss would think he was crazy. And then something occurred to Stanley. คิดเปรย์เปล่าว่ามัน He thought to himself, maybe I am crazy. ทางเดินมันเหมือนเดิมตลอด All of my co-workers blinking mysteriously out of existence in a single moment for no reason at all. None of it made any logical sense. And as Stanley pondered this, he began to make other strange observations. For example, why couldn't he see his feet when he looked down? Why did doors close automatically behind him? ทำไมมองไม่เห็นเท้าอ่ะ And for that matter, these rooms were จะ starting บู to บี้ look เกม pretty แบบ familiar. first person Were they simply view repeating? first person No, camera Stanley ไม่ได้ said to นะ himself, this is all too strange. This can't be real. And at last, he มัน came วน to the มัน conclusion วนไป that เรื่อย had ๆจ been ริง on the tip of his tongue. He just hadn't found the words for it. I'm dreaming. ๆเราฝันไป This is all a dream. นี่แค่ความฝัน What a relief Stanley felt to have finally found an answer, an explanation. His co-workers weren't actually gone. He wasn't going to lose his job. He wasn't crazy after all. ใช่ He เรา thought ไม่ to บ้า himself, I suppose I'll wake up soon. I'll have to go back to my boring real-life job. เดี๋ยวเราก็จะ pushing ตื่น buttons. ขึ้นมา I may as ทำงาน well หน้าเบื่อ enjoy ที่ this กด while ปุ่ม I'm still lucid. So he imagined himself flying and began to gently float above the ground. คิดว่าบินบินจริง He นะเนี่ย imagined himself soaring through space on a magical star field. เมื่อกี้ And มัน it บิน too จริง appeared. It was so much fun. And Stanley marveled that he had still not โอ้ woken up. How ดวง was ดาว he เต็มไปหมด remaining so lucid? And then perhaps the strangest question of them all entered Stanley's head. One he was amazed he hadn't asked himself sooner.
Why is there a voice in my head ถ้าไม่มีเสียงอยู่ใน dictating หัวเรา everything that I'm doing and thinking? Now the voice was describing itself being considered by Stanley, who found it particularly strange. นั่นดิแปลก I'm dreaming about a voice describing me, thinking about how it's describing my thoughts, he thought. And while he thought it all very odd and wondered if this voice spoke to ไม่รู้จักไอ้นี่เหรอ all โค้ดที่พูดโดยจูเลียสซีซ่าร์ป่ะ this was not ICAK ไมคองเฟอร์ How could it be? Was Stanley simply deceiving himself, believing that อันนั้น if จ he's ริงๆมันไม่ได้ asleep, หมาย he doesn't แค่ have to take ความว่าแบบมาแล้วยึด responsibility? นะ Stanley is as awake มัน right มีความห now มายลึกกว่า as นั้นอี he's ก ever been in his life. Now hearing the voice speak these words was quite a But that- shock to Stanley. นั่นดิ After all, he knew for certain beyond a doubt นี่มันเป็น that แค่ this ความ was ฝัน in fact a dream. Did the voice not see him float and make the magical stars just a moment ago? How else would the voice explain all that? This Andy. voice was a part of himself too, surely, surely, if Amai. he could just... ถ้า He เรา would เพียง prove it. He would prove that he ใช่ was เนี่ย in control, เราควบ that คุมได้ this was a dream. นี่เป็นแค่ความฝัน So he closed his eyes gently, and he invited himself to wake up. หลับตา He felt the cool weight of the blanket on his skin, the ผ้าห่ม press of the mattress on his back, กับฟูกเตียง the fresh air of the world outside this one. อากาศโลก Let ภาย me นอก wake up, he thought to ให้ himself. เราตื่นเถอะ I'm through with this dream. ไม่อยาก I wish ฝัน it to แล้ be ว over. อยากให้ฝันจบ Let me แล้ว go back to my job. ให้เรากลับไป Let me ทำงาน continue pushing the ให้เรา buttons. ไปกดปุ่มต่อ Please. ได้ It's โปร all I ด want. เราต้องการ I เพียงแค่ want นั้น my apartment and เรา my แค่อยากได้ wife. อพาร์ตเมนต์ and my และแฟน job. เราและงานเรา All I want is my life เรา exactly the อยาก way ได้ it's always ชีวิต been. เราแบบเดียวกับ My ก่อนห life น้านี้ is normal. ชีวิตเรา I ป am กติ normal. เรานั้นปกติ Everything will be fine. ทุกอย่างจะป I กติ am okay. เราปกติ อะไร Stanley began screaming. Ah! Please, someone wake me up. ไม่ My ได้ name ปลุก is เราดี Stanley. เราคือ I แฟน have เล่ a boss. I have an office. เรามี I am หัว real. หน้าเรามีออฟฟิศ Please, เราเป็นคน someone จริง tell me I am real. I เดี๋ยวเรา must บอก be ที real. เราเป็นคน I จริง must be เราต้องเป็นคน Can จริง anyone เธอ hear ก็ my ต้องบอก voice? เราด้วย Who am I? เราคือใครเราคือใคร And everything went black. แอะไต This is the story of a woman named Mariella. เอ๊ะ Mariella เรา woke เล่นเป็น up คน on ใหม่ a เหร day อ like เม any เยล่า other. She arose, got dressed, gathered her belongings, and Ah. walked to her place of work. นี่ไง But on this particular Stanley. day, her walk Tai. was interrupted by the Tui cry of ye a cha. man who had stumbled through town talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk. And although she would soon turn to go call for an ambulance, for just a few brief moments, she considered the strange man. He was obviously crazy. This much she knew. Everyone knows what crazy people look like. And in that moment, she thought to herself how lucky she was to be normal. I am sane. I am in control of my mind. I know what is real and what isn't. It was comforting to think this, and in a certain way, seeing this man made her feel better. But then she remembered the meeting she had scheduled for that day, the very important people whose impressions of her would affect her career, and by extension, the rest of her life. She had no time for this, so it was only a moment that she stood there, staring down at the body. And then she turned and ran. แล้วทำไมไม่โทรหาแบบแอมบูเลนซ์หรืออะไรกันนะหรือตำรวจก็ได้หันกลับไปแล้วก็วิ่งโอเคป่ะรอบสุดท้ายแล้ว All his ทีนี้ co-workers จะ were ทำตามมัน gone. ทุกอย่างแล้ว What could it mean? Stanley decided เรา to go to พูด the ว่า meeting. Perhaps he had simply missed a จะ memo. ทำตามมันทุกอย่างมาประมาณหลายรอบแล้วนิวคอนเทนต์ข้ามไปก่อนคือแต่ว่าพอมันมีช้อย When มา มัน Stanley ก็อด came ไม่ to ได้ the ที่ set จะ of ขัด two นะ open doors, he entered the door on his left. มันอดไม่ได้ที่จะขัดจริงๆโอเคป่ะ Yet there was not a single person here either. Feeling a เดิน wave of คราวนี้เดินขึ้น disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his เรา boss's สปีดรัน office. แต่ว่าสปีดรันตรงนี้เราต้องรอก่อนเพราะว่าไม่งั้นถ้ากดปุ๊บมันจะให้เรานั่งฟังเพลงก็เป็นนานกว่าเดิม Now, blah, Oh. blah, blah, dark secrets, keypads, Stanley pushes some buttons. Oh, hey, look, it's a new passageway. Kill surprise. จะสปอยอย่างนี้ไม่ได้นะ คือมันข้ามให้เลยอ่ะ เพราะเรามาบ่อยแล้ว my god โอเค
ถ้าจะข้ามไปขนาดนี้ก็โอเคก็ดีนี่แล้วก็ลิฟต์พังนะฮะ Stanley ไม่ walked ได้ straight พัง ahead through the large door that read Mind ลอง Control เดินไปใหม่ดิ Facility. Although this passageway had the Okay, word the- is, but of course, Stanley thought better of it and realized he simply had โอเค too ทีนี้ much เรา to มา live My Control Facility ดีกว่าได้ทำตามในเรื่องเป็นสักทีนะ for. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? โอ้เดินกลับได้ไหมเดินกลับดูดิไม่ได้ฮะNow the monitors jumped to life, their true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing. 427นั่นไงนั่นคือห้องของเรา427ใช่เป็นห้องเราจริงด้วย427เนี่ย436เป็นออฟฟิศข้างนอกเดินไปต่อเหรอโอเคกด This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring X-Men. job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? มีคนมาควบคุมเรางั้นเหรอ No. He refused to believe it. He couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never. It was unthinkable, wasn't it? Was it even possible? Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? อะไรอันนี้อ่ะ But here was the proof, the heart of the operation. Controls labeled with emotions. My Happy, control or status sad, offline. or content. Walking, eating, working, all of it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he would dismantle the controls once and for all. มีปุ่ม5อยู่ตรงนั้นน่ะคืออะไรอ่ะมีปุ่ม5แล้วก็มีปุ่มอะไรป่ะนั่นไง53ปุ่มมันจะเป็นสีขาวๆใช่ไหมโอเค531 2แล้ว4อ่ะ4อยู่ข้างบนนั้นโอเคเห็นละไปลองตามรอบนี้ตามนาร์เรเตอร์ทุกอย่างAnd when at last he found the source of the room's power, he knew it was his duty, his obligation, to put an end to this horrible place and to everything it stood for. เราต้องกด off อะไรBlackness and a rising chill of uncertainty. Was it over? มันจบแล้วเหรอ Yes. Yes. He had won. เราชนะแล้ว He had defeated the machine. เราชนะเครื่องจักร Unshackled แล้ว himself from someone else's command. เราไม่ทำตามคำสั่ง Freedom was เขา mere แล้ว moments away. อิสรภาพนั้นอยู่ใกล้มือ Even as the immense door แต่ slowly ขณะที่ประ opened, ตูกำลังค่อย Stanley reflected on how many puzzles still lay unsolved. Where had his co-workers gone? ๆเพื่อน How ร่วม had งาน he หายไป been ไหน freed from the machine's grasp? แล้วเรา What รอดได้ other ไง mysteries did this strange building hold? แล้วตึก But นี้ as มีปริศนา sunlight อะไรอีก streamed into the chamber, he realized none of this mattered ข to ณะที่ him. แสง For it เข้า was ใน not ห้องนี้ knowledge or even power that พวก he นั้น had ไม่ been seeking, เราไม่สนใจพวก but นั้นอีกเลย happiness. Perhaps his goal had not been to understand,
but to let จุด go. มุ่งหมายของแซนดี้อาจ No จะไม่ longer ใช่ would anyone tell him where to go, เพื่อเข้าใจ what แต่ to ว่า do, เพื่อปล่อยมันไป or how to feel. Whatever life he lives, it will be his. And that was all he needed to โอ้ know. It was perhaps the only thing worth knowing. Stanley stepped through the open door. Stanley stepped through the open door โอเคเดินกลับไม่ได้อ๋อในเรื่องจริงๆมันเป็นอย่างนี้นี่เอง Stanley felt the cool breeze upon his skin, the feeling of liberation, the immense possibility of the new path before him. This was exactly the way, right now, that things were meant to happen. And Stanley was happy. ใช่งั้นร้อนมีความสุขใหม่ Beat the game ตราบใดที่เราไม่ได้กวนนาร์เรเตอร์เราจะไม่มีความสุขจริงไหมทุกคนเราต้องกวนนาร์เรเตอร์ถึงจะบอกว่าเป็นรอบสุดท้าย like the back of his hand. It was only a matter of time before he found the others, wherever they were. Just a matter of time. ไม่คือเราจะต้องกวนมันรอบสุดท้ายก่อนที่จะไป When Stanley came to a set of 2 open doors, ผิด he ประ entered ตู the door on his left. เริ่มใหม่ก่อนผิดประตูคราวนี้เราจะขัด All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. New content ช่างมันเราไม่สน New content เดี๋ยวก่อน When Stanley came to a set of 2 open doors, this was not the correct way to the ใช่ meeting ใช่รู้ room, แล้ว and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. ทีนี้เราจะกระโดด The ลงอีกรอบ lounge was sublime, แล้วเราจะ a เข้า work ประตู of แดง art. But eager to get back to business, Stanley took the เพราะ first ว่า open ตรง door on จุด his แรกที่เรา left. ทำเหมือนเรายังไม่ได้เข้าประตูแดงดังนั้นเราต้องเข้าประตูแดงไป Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. โอเคนี่เดี๋ยวเราจะโดดลง Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. There's someone you've been neglecting, Stanley. โดดลงตึ๊บโอเค Really? I was in the middle of something. Do you have zero consideration for others? Are you that convinced that I want something bad to happen to you? Why, I don't know how to convince you of this, but I really do want to help you, to show you something beautiful. Look, let me prove it. Let me prove that I'm on your side. Give me a chance. ได้ Now เดี๋ยว listen ให้โอกาส carefully, this is important. Stanley walked through the red door. โอเคคราวนี้เราเดินประตูสีแดงไป Oh, thank God you are willing to listen to me. Do you see that I really have wanted you to be happy all this time? The problem is all these choices. The two of us always trying to get somewhere that isn't here. มันก็เดินวนนี่ Running and running and running, just the way you're doing right now. Don't you see that it's มันก็เดิน killing ว us, นน่ะ Stanley? I wanted to stop. We would both be so much happier if we just stopped. And I think I have a solution. Here, let me show you. อะไหนจะโชว์อะไร What do we want? What are we looking for? Here. Oh. Yes. Oh, it's beautiful, isn't it? If we just stay right here, ไม่ right in this moment with this place. ไม่ No, wait. Where are you going? พอดูจากมุมนี้มันก็ดูสวยดีแต่พอมาเริ่มเข้ามาใกล้ๆแล้วแบบ Oh no. Stay away from those stairs. If you hurt yourself, if you die, the game will reset. We'll lose all of this. ไหนโอเคเดินกลับโอ้สวยดีเหมือนกันเนี่ย Good. We can't be too safe. Promise me you won't go back there. ไม่ Just stay here. No. What did we talk about? You're risking everything we achieved here. อ่ะทีนี้เราจะเดินขึ้นบันได You แล้ว heard me before, didn't you? You will die. What about this isn't getting through to you? Please, no, Stanley, let me stay here. Don't take this from me. Please, Stanley, think about what you're doing. ไปเอก Oh, thank God you lived. อีกรอบ No,
No, no, what are you doing, Stanley? Please, I'm asking you not to take this away from me. I can't go back to what I was before. If you die, we'll both go back. Why are you doing this? ไป Stanley, let's go back to the other room. Can you do that for me? My God. คือตอนนี้คือแบบ Is this ตัว really เรา how เดิน much ช้า you ลงเยอะ dislike เลยอะ my game? แปลว่าน่า To จะ throw ตายจริง yourself from this platform over and over to be rid of it? You are literally willing to kill. Yes, perhaps you can. Perhaps you finally see what I'm talking about. อ่ะยอม I know you'll see that we can't be happy if we leave this place. You can see that, can't you? โอเค เราจะยืนนิ่งๆดื่มด่ำแบบความสุขกับแสงสีเสียงจะหลับแล้วเฮ้ย มีแค่นี้จริงจังเหรอ นอกจากตรงนั้นคือมันไปไหนไม่ได้เลย คือมันเดินช้ามากเลยเนี่ย โอเค No, perhaps not. คือมันไม่มีอะไรมันทิ้งไว้อย่างนั้นตลอดอะถ้างั้นเราก็ไปจบทางนี้แล้วกันไปเราไปตายกันเถอะทุกคน Death Die and Reset เอาล่ะพร้อมกันนะจบอันนี้เสร็จเราก็จะได้เตรียมลงพอดีเลยไปสร้างนี่อิจิอิโค Or maybe you're just getting a kick out of it. เอ๊ะ I ยัง don't ไม่ know ตายอีกเหรอ anymore. ไหนลอง I เดิน just กลับไป wanted us to get along. But I guess that was. Do you actually want to stay alive? Or are you just teasing me? แล้วก็แค่มากวดเฉยๆนะไม่มีอะไรหรอกไหนลองยืนนิ่งๆดูดิ I wanted us to be happy here, Stanley. I really did. I still thought that was possible. ไม่เบื่อนะเดินกลับต่อคือแบบขาเรานี่น่าจะเดินลากขาแล้วอะกระโดดตกสูงขนาดนั้นนะแบบไปแล้วไปเดินขึ้นสู่ความตายอีกรอบหนึ่งไปฟิวกรึบ Is it over? It's going to restart, isn't it? I'm going back. เริ่มต้นใหม่ เรากวนนาร์เรเตอร์มาพอแล้วดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยวไว้คราวหน้าไหนๆก็ไหนๆขอผมลองควิดเกมแล้วขอลองอะไรนิดนึงก่อนคืออยากรู้ว่าถ้าเกิดเราเข้ามาอีกรอบจะมีอะไรอันนี้อยากรู้ไหน play ดูซิจะมีสไลเดอร์ต่อไหมเวลาโอเคไม่มีใครรู้ You and I don't even know each other. We are like strangers. Sure, I've adjusted the game setting to you exactly, but who hasn't? มีต่อจริงด้วย It's just what I do, like a day job. And now the job is over. There's no more information for me to gather. And I still don't really know you. And you don't know me. And neither of us know what time it is. Yes, it's just unsettable. Even just to show the clock doesn't do anything in the game anyway. You wanna me here when the game starts next time, but that's okay. Video game were meant to be played alone. You like alone, don't you? Maybe you don't know
it's time for me to leave ไม่นะไม่นะคนอธิบายไม่อย่าเพิ่งไป But more setting you need it may be a little time before I'm ready for it. It's not really my job description but that's okay you'll see me again if you can find talk soon ลองดูอีกรอบพี่ลองดูหน่อยคือแบบสงสัยอะ ดูซิมนจะมีใหม่อีกรอบไหมฮะขึ้นปะอ๋อไม่ขึ้นแล้วโอเคช่างน่าเศร้างั้นวันนี้ผมก็ขอตัวออกไปข้างนอกสักครู่ก่อนนะก็ขอขอบคุณทุกคนที่แวบมาผ่านทางมากันดูด้วยนะเกมมันตลกมากเลยถ้าใครสนใจก็สนใจไปซื้อได้นะเกมมันใช้ได้เอาจริงๆเดี๋ยวคราวหน้าถ้าเกิดมีโอกาสมาเล่นอาจจะเป็นอาทิตย์หน้ามั้งถ้าเกิดว่าเวลามีนะก็คงจะมาเล่นเนื้อเรื่อง new content ที่มันเขียนอยู่เมื่อกี้เพิ่มเติมแหละดูน่าสนใจน่าสนุกดีแล้วคิดว่าน่าจะเดินตามทางครบหมดแล้วมั้งน่าจะครบหมดแล้วก็ไม่รู้ว่ามี ending อะไรอีกเปล่างั้นวันนี้ก็ขอไปก่อนนะทุกคนก็ขอให้โชคดีนะบ๊ายบาย